Gdzie? Tak to jest, mama. No co to jest? To ble. To jest buzia. A to jest? Co to jest? O, ble. Brudka. A tu? Tu jest broda. A tu? Co tutaj jest? Nuta. Policzki. A to jest? A tu co jest? Oczy. Włosy. A tu? A tu co jest? Ród. Czoło. Co to jest? No to też broda. A tu co ma? Oczy. Oczy. A tu Ozek. nosek. A tu? Tam pod tą czapką. Taką rulą. Co tam jest? Taką towarą. Uszy tam są? Ten tosak. Nosek. Ten dziulemem. Oj.